Uğruna nice canlar verdiğimiz Türk'ün yüreği sağlam, inancı sarsılmaz. Seni öldürmeden geri durmayacağım. Onlar benim ihanetime sebep oldular. Osman Bey'in buyruğundayım. Kafirin zulmü. İnancı ve umudu sağlayacağız. Allah yolunda can alıp can verdiklerime yemin olsun ki Begüm Hatun'un kardeşi Yusuf. Hain. bu topraklara ben ve senin gibi zulüm getirenleri Rusları diri diri yakacağız. Ama Allah'a yalnız vereceğiz. İade öyle demek. Toprakları bir cihan cennetine çevireceğiz inşallah. Ben Kayı Bey Osman Bey. Baba, Gonca. Küfür elbette son bulacak. Hata üstüne hata yaptım. Altıma. Biz ki bir olmak için gözümü budaktan sakınmayan milletiz. Olsun! Uğruna canlarınızı feda ettiğiniz devletinizin Küffar yerle yeksan olacak. Yakacağımız bu diriliş ateşi. Yusuf ve hanımlar, bunlar aslanı da bırakma. Ben de onların sebebi olacağım. Ve şu anaların gayretini galebe çalamayacak. Umudu olmayanın vatanı olmaz. Kazana İslam ağacı. Hayırlısı mı geldi? Birlikte Ama ailemizin yüreğinde sonunu izleyeceksiniz bugün. bize küffara korku salacağız. Şu şanlı sancağa and olsun.